ja powiedzmy, że to realnie blisko nas. Mów, gdzie tam. Patrullauto võtsi vastu otsuse, et kui nad jõudsid ringteele, siis kuna kiirused läksid piisavalt madalaks, siis võeti otsus ostu mootorratas teelt välja suruda. Lõppes see siis sellega, et kaks inimest, kes olid mootorratal, meesterahvas, naisterahvas, kukkusid. Thank you.
Thank you.